Wait, what is this? Ah! Ah, te moriste. Huh? Huh? No toques cosas. ¡No! Es el joystick. No vuelvas a disparar. Joaquín, no vuelvas a disparar. ¡Oye! ¡La puta! La puta. Consiste en hacer cosas de... Consiste en refugiarte de la lluvia, en refugiarte de la lluvia porque hay riesgo. porque hay riesgo. 2. No, anfitrión no, expulsar. ¡Ah! 朋友是一个坚韧不拔的纪录片，在香港这座城市的设置。 El respeto gordo mogólico de mierda con discapacidad de visión y de tacto anal, la reconcha de tu madre, recluido mental hijo de una Huevo. ¡Me muero! No te mueras, no te mueras. Mira, me sale volando. Está Jesucristo. ¿No? Matías, tú por un lado y yo por otro. Venga. Ya está. Matías, no he llegado. Huh? Vamos a morir. Menudo par de hijos de puta. Vamos a ¿Qué? ver, Pues Joaquín, estás teniendo bastante suerte, la verdad. ¿Qué miras tú? Sí, sí, sí. ¿Desde cuándo sabes leer? Algo siempre hay medio. Un poco caliente por el final. ¿Qué mira, bobo? ¿Qué mira, bobo? Anda, anda para allá. Macaroni with the chicken strips. Estás haciendo. Oye, no me tires. Otra vez. Me- ¡Ole! ¿Por qué me tira? Ya No me hemos otra gusta. Y se acabó. Me tira. Wagner, Wagner, Gecko! Wagner, Wagner, Wagner! Pues me subo al primero. O sea, que ¡Ojo! Chicos, mírenme, estoy ahí atrás. te chupa un huevo. Pass. Si lo hace. ¡A la mierda! Se cargó al Joaquín Gamer. No distingo el color con el suelo. No es jajas. Jajas de... ¿Cuántos colores? ¿Cuántos colores? No es mentira, Matías, solo ves dos. Pues eso. ¡Adiós! ¡No! ¡El mapa del Fornite! ¡Apártate del dron! No vengáis al dron. ¡Apártate del dron! Joder, tío, me va a quitar mi dron que había visto antes. Hello Aquí escopetado. Ya solo hay dos. Hello. Hi. Hi. A chuparla. ¿Qué mira, bobo? ¿Qué mira, bobo? Meow, meow, nigga! Otro escudo. Ahora lo coges, deja de hacer. Cógelo. Complaciendo para todos los bailadores con esta rola que dice. Ojalá estar muerto. ¡Las bolas! Yo me voy a coger este aleatoriamente. ¿Debería cogerme alguno? ¿Qué hace eso, Eloy? ¡Muy rápido! ¡No hay velocidad! Are you seriously watching porn by yourself?
No, I'm with the science team. Oh, ¿qué que va azul. ¡Hostias! ¡Gente, cuidado! ¡Meteoritos! Matías... Voy a cagar de manía. Smash. If I need your body, I'll fucking. Chicos, ¿qué me dais si apago el router? Dick. Pero Eloy, ¿dónde está? Ah, vale. Estoy viniendo. Why do you come? Como muráis los dos, lanzo meteoritos. Como muráis los dos moros yo también. Hostia, tío, que no lo he enchufado. Let's just open the sack first and see what's actually in it. It might not even be worth the trouble. Hi. Okay, it's worth it. ¿Qué? ¿El qué? ¿El qué? Que no hable, por favor, tápale la boca. ¿A quién? Tápale la boca. Vale, se la tapo. Pero se la estás editando bien, Más o menos, yo creo que sí. ¿sí o no? Sí. Pe- ¿Qué? Un anuncio, me ha jodido todo. ¡Qué fracaso! Así que hasta mañana, que nos vamos de aquí. Y el motivo del rechazo, soy bajito.